Una well done o. You know say our country now, a lot dey go on. A lot of insecurity dey go on now. Banditry and terrorism. So now, any idea wey you get, wey you feel say go make things work, you come out talk am. And na wetin me I wan do. I wan drop my own two cents, my own suggestion. Now wey be say this thing dey go on, our military personnel, they go need more people and more resources. Now, I dey ask federal government if they go fit merge EFCC with our army, because now our EFCC na wetin they dey go na to go dey pursue Yahoo boys, and now no be Yahoo boys be our problem. I no dey encourage scam, but for now we need them in the field. If they go merge them with Nigerian army, even if na for 3 months, make they help. They don already know how to burst doors for midnight, so that for midnight they go enter all these bandits their camp, burst their door, capture them. Even they fit even teach Nigerian army how to burst, because they dey used to busting. If they go fit merge them with army for 3 months, if e go work, na my own suggestion. If they can merge EFCC with the army, so that they would, you know, do what they know how to do best and get these bandits for us, it will still go a long way. Make una reason am, abeg. EFCC, this is time for you people to help Nigerians. Abeg, you don't understand? Make una join army, help the country, abeg. Eh? God bless you guys. Make una no find me o. Na suggestion I give, abeg.